Ağamız mınav bir Allah'ın kulumuz. Mınav. Men için her gün ulu gün vaqtın men de kulumun. Bir saat vaqt degen söz bir üsük menin ğumırım deydi. Sonuqta qadır men de qayındır. Jayğasıp tağı da aq dastarqan basına oturup belgimizde aqtarıp ел жасымыздың шашпауы көтеріп той есін бүгінгі қуаныштарын жақсылап жалғастырайық деп жатырмыз. Керекең мен жәкеңнің төбелер көкке бірей тиймей бізде мінеки құда болдық құдағи болдық деп құдаларын төрге шығарып күтіп жатқан күнге куә болып отырсыздар. Ал той иесі ортамызға келіп özün bugünkü toyunun mertebesini görüp, sizlerden temellerimizi görüp, deyin kıstal kesinlikle bugün tuğuskanlar can çaktan buna canların şüphelükte deyip de seni bulur. Osunda şınılgan eken endişe. İreke çake ortağa gelsenizler toy yesine koşamet bulama ağaydı. Hayır, barakler. Alemde Kadir Mende ağayın осы тойда мен мынау Ирекеңді Ербол туысқанымды сыйлап келдім. Ербол үшін келдім деп Ерболдың мәртебесін көтеретіндер бір ту өтейікші. Ай, бәрекелді Иреке, сый құрметің жарайды екен, мықты екен. Ал енді мен осы Жәкеңді сыйлап келдім. Жамар сұлудың құрметіне келдім. Жәкеңнің туысымен дегендер бір ту өтейік. Ой, Жәке, Құдайға шүкір авторитет бар екен өзіңізде. Әл енді қадір мен ағайындар, қазір былай істейік. Ата көрген оқ жанат, ана көрген тоң пішет деген қазақпыз. Сондықтан қадір мен ағайындар, мынау Жәке мен Ерекеңе бір-бір сұрақтан үш сұрақ қоямын. Сіздер куә болып қарап отырасыздар, жақсы ма? Кім осы сұрақтарға дұрыс жауап береді, соның мәртебесі мықты деп есептейміз. Сол беделді болады, жақсы ма? Соның айтқан қазір заң болады, істейміз. Ал енді Иреке, өзіңе бастаймыз. Қадірменді ағайындар, үш сұрақ қана қоям. Бірінші сұрақ тарихтан болады. Тарихтан білетіндеріңіз тыңдап отырыңыздар. Иреке, тарихқа қалайсыз? Көрейік? Ай, шіркін. Енді бірінші сұрақ мынау тарихтан. Бұл өткен ғасыр, 20-шы ғасырда Қазақстан тәуелсіздігін алған екен. Сол тәуелсіз Қазақстанда тәуелсіздігін алған жылы қай жыл екен, соны білесің бе? 91. Шапалақ қошемет, қадір мен ағай. Көрдіңіздер ғой? Мына көріп отырсыздар, өткен ғасырдың аяғы. Молодец. Өткен ғасырдың аяғы көңілінде сайрап тұр. Ал енді Жәке, сізге бір сұрақ, тарихта болар. Оңай сұрақ. Мына 1223 жылы Шыңғысхан қазақ еліне шабуыл жасаған екен. Сол уақытта оң жақтан бастағанда 9-шы келе жатқан монғол жауынгерінің аты кім болған екен? Білмеймін дейді, Шапалақ бірдеңін. Ал бәрекелді. Келесі сұрақ, мынау адам дене мүшелеріне байланысты. Бірінші сұрақ Иреке өзіңізге, мынау жалпы адамда, адам баласында екі қол болады екен. Біреуі оң жақ қол, екіншісі қай жақ қол? Сол жақ қол. Не деген Шапалақ ағай? Көріп тұрсыздар ғой. Кез келген сұрақ сақ-сақ еткізіп жауабын беріп тұр. Енді мына Жәке өзіңізге, мынау адам баласында басында шаш болады екен дейді. Сол шаштың саны қанша болады екен? Білмеймін, Шапалақ қошеме. Молодец, екі дені қарап отырсыздар. Ал енді қадірменді ағайын, үшінші сұрақ бұл мынау өзіміздің қазақ табиғатқа жақын, жан жануарға жақын жануарлар туралы. Жақсы ма? Ал Иреке, мынау жалпы қазақта жеті қазына деген болады екен. Сол жеті қазынадағы жануар екі әріптен тұрады. Бірінші әріпі И, екінші әріпі Т. Қандай? И. Не деген Шапалақ қошемет ағайын. Көрдіңіздер ғой? Тура көздеріңізше мінекей. Ешқандай көмегі жоқ.
Bir soruqtan birinden cevap berip atır. Al endi çeke özünüzge. Mınau Avstraliya materigindeki kenguru degen canavar bar eken. Sol kengurular çayılgan kezde kasında çürütün bir kus bar eken. Ol jumurtka tappaydı eken. Sol kustun atın bilesiz mi? Bilmeyin deydi. Şapalak koş eme. Ol koraz degen kus eken. Bir koş eme soğuk koyunuzlar. Biri geldi. Sonra men 3-0 kadır men dağayın. Körüp otursızlar. Körüp otursızlar. Bugünkü şamraktın beldisi. Şamraktın başısı. Bilimdisi. Kim ekan? Şapalak koş eme. Мына Жакенге қатты риза болып тұр. Жакен, мынау ер азаматымыз білімді болса болды. Осы кісінің мәртебесі мықты болса болды. Осы кісінің көлеңкесінде мен ақ жүре берейін деп күліп қана. Ешқандай ашуланбай қадірменді ағайын. Мынау тұрған сабаз тұрысын қарамайсыздар ма? Анасын көріп, қызын ал, аяғын көріп, асын іш дейді екен қазақ. Мінекей осындай анадан ер азаматты сыйлайтын Ama ok pastan ösüp ölgen kızdan aynalmayınız var. Karanızlar şkanday terbiye. Jakenge bir şapalak koş emet bola mı kadir ben daray? Şap desi parmağım, ömür kımbat edegen. Jüreğimi korda. Ayel degen, 40 ayla barlık karu şaradı. Bir ayelden bir ak tamşı jasına bükül alem batıp kete baradı. Küdükümdü külküsü men küreydi. Сайтан екеш сайтандардың өзіне әйелдердің санасына түнейді. Үсін әйелге төрінді. Тырнағыңа татырмасаң ол сенің тырнағымен қазып берек көрінді. Еріңнен сүйіп тұрып ол сенің жаулы болады артындағы еріңді. Соғыстарды бастайтынды әйелдер, саясатты жасайтынды әйелдер. Жынды қылып от құштырар күлдеме. Әйел сырын ұғу қиын қашанда әйел жаны одан бетер күрделі. Кешір Құдай, Құдайдан кейін адамзат әйелдерге Табынады әуелі. Осындай әулеттен қыз алып отырған асылхан баламыз. Мінекей, бүгінгідей әулет, Алла бұйырса, сен де әулеттің ең басшысы боп, қасында арайлымдай сұлу тірек боп жүре берсін дейміз. Сол үшін мынау, анасы үшін, әкесі үшін біздің қызымызды көрдің ғой. Бір бетінен рахмет деп сүйсең бола ма? Қошемет ағай, өл, қане. Рахмет, рахмет. Мінекей әрқашанда бір-бірлеріңді сыйлап жүріңдер. Сіздердің алдарыңызда үлгі бар. Сіздердің алдарыңызда осындай ата көрген, ана көрген отбасы бар қадірменді ағай. Ұласын, бұл Жакең бізге бөтен емес. Мына отырған анар қыздарымыз, әнші қыздарымыз. Жакеңнің туған кластас және көрші қызы Алмен, сол Осы үлкен әулетке бір жағынан көп бала боламыз, бір жағынан мынау біздің баша боламыз. Сондықтан қадірменді ағайындар, ерекеңнің үйіндегі той той қыласын деп тағы да бір шапалақ қошемет соғып қойыңыздар. Қадірменді ағайындар, мынау жақсы сөз жарым ырыс дейді қазақ. Сондықтан да жақсы тілектерімізді айтып отырайық, бірақ анау асты ұмытпаңыздар. Жақсы ас қалғанша жамандарын жарылсын деген қазақпыз. Сондықтан ас адамның арқауы дейді, жеп ішіп түгел алып отырыңыздар. Ал біз ақ тілегімізді ары қарай жалғап отырамыз. Ағасы бардың жағасы бар, інісі бардың тынысы бар, машинесі бардың несібесі бар, үйі бардың күйі бар, ақшасы бардың жақтасы бар. Бұлаты барды, ұнату бар, забар кісі бардың, шәйі бар, патар кісі бардың, тойы бар. Ортамызда арайлымның аға жеңге, әпке жезде іні сіңілілерінің ақ тілек айтар ойы бар. Олай болса ортамызға Мақпал, Ақмарал, Олжас бастап келіп жатқан, Дәулетқан, Қамбибі, Аман, Меруерт, Меңжан, Ғазиса, Әдемігүл, Нұршан, Мағжан, Ақжол, Бекжан, Мәдина, Аяулы, Аяулым, Нұрайлым, Айзере, Бек Султан,
Әмірлан, Бегінұр, Мәдина, Айгөркөм, Айханым, Ерасыл, Жансүгір, Олай, Омай, Омай, Ақсұлтан, Ақгүл, Ахметжан, Бағдәулет, Әмірқан дейді. Билеп, билеп, келіңіздер, тілек айтып, беріңіздер. Мінекей, қадірменді ағайындар, ортамызға жастар қауымы шығып жатыр екен, сөзге құлақ қояйық. Жастардың сөзі, мынау тойымыздағы бала дейді ғой бұлар әлі. Сондықтан періштенің сөзі деп отырыңыздар, қабыл болсын дейміз. Ал енді үлкендер, кім? Ал, бәрекелді. Aleykümselam.
сестренка Азылхан Бауыр тойлары құтты болсын. Денсаулықтары құтты болсын. Ешқашан ауырмай бір бойына жүрегендер. Ербол Өке, Жақып Қатен, сарапа сіздер бақыттарыңыз ғой ең болсын. Дастархан. Өстіп, қазақтың дастархан тек қана молшылыққа жарасын. Өстіп, тойлар бола берсін. Тек қана бақыт тілеймін, бақытты болыңыздар. Бүгін қосыламыз ба осыған? Шапалақ қошемет жастарға! Асылхан, арай болын, сіңдерге тек жақсылықтар тілеймін, бақытты болыңдар. Ең бірінші тілерім ата-ананың үмітін ақтаңдар. Ешқашан ауырмай, сырқамай, күліп, ойнап, бірге қол ұстасып, бақытты, баянды ғұмыр кешіңдер. Арай болын, сен барған жерді бақыттырласың, біз саған сенеміз. Әрдайым осындай жанашыр, ақкөңіл, мейірімді бол, жүре бер, осы бетінен таймам, Алла тағалам бақыттың базарында, Алланың назарында болсын екеуіңді. Бар жастықтар тілеймін. Әмин, бәрекелді. Ал тілектеріңіз қабыл болсын. Әлекім, тойың құтты болсын. Мәкенім, қолымнан еш басар, келсін. Әй, бәрекелді, әумин, әумин. Періштелердің сөз мен бұл, періштелердің. Алла қабыл етсін тілектеріңіз. Ал енді қадірмен ағайындар, бұл жастардың кеп қабыл болсын деп алдымызда қасымыз түгел алып шығып қояйық. Рахмет жастар, қошемет. Қадірмен ағайындар, ортамызға мынау арайлымның туыстарынан бір мықты жұп келсінші. Нағашыларынан бір мықты ортамызға бір жұп келсін. Жаңа құдалардан бір мықты жұп келсін. Асылған жерге қаратпайтын. Достарынан бір жұп келсе болады. Бір жұп қыз бен ұл билеп-билеп қана келейікші. Төрт жұп келсінші ортаға. Асылғанның туыстарынан біреу, арайлымның туыстарынан біреу, нағашыларынан біреу. Ал кеттік, достарынан болса біреу. Сарсио құдалардан да болса болады бір жоқ. Билеп, билеп қана. Ал енді міне көріп отырсыздар, үш жұп шықты, төрт жұп шықты, ең мықты-мықты дегендер, нағашылардың атынан, достардың атынан, туысқандардың атынан, және жаңа құдалардың атынан бір қошемет соғып қойыңыздар. Енді мына Ербол мен Жанар бағана біздің тойымыз қазақы мәнерде, біздің сұлу қызымыз да қазақ киімде, сондықтан мынау қазақтың тойы ұлттық ойындарсыз өтпеген. Мынау қазақтың ең үлкен ұлттық ойыны бұл қандай? Бәйге екен. Бәйге, жарыс. Сондықтан бәйге болады қазір. Ер азаматтар, мына жаққа тұрыңыздар, қыздар қарама-қарсы жаққа тұрыңыздар. Қыздар мына жаққа қарама-қарсы жаққа, ер азаматтарыңызға қарама-қарсы тұрыңыздар. Бұл ойын қарымен ағайындар бәйге деп аталады. Так, сіздің туған жеріңіз қай жер? Сарыөзектің тұлпарына бір қошемет бола ма? Біздің туған жеріміз. Арыс. Арыстың тұлпарына бір қошемет бола ма? Тамаша. Біздің туған жеріміз. Төралық. Төралық. Шапалақ, Төралықтың бір тұлпары ортамызға келген екен. Біздің туған жеріміз. Арыс кетті мен бала. Мен жолымды бердім.
Yok, kaç yer deyip tursunuz? Duğan yeriniz. Ajan Sarıözök. Sarıözöktün tağına bir tulparı. Koşamet soğuk koyunuzlar. Al elde Sarıözöktün tulparları men Oğustüklü'nün tulparları cüzbe cüz kezdesi batır. Şimdi o şerde nağız mıhtı anıqtalar. Ol için kazır bəyge olar. Bəyge olğanda birinci jas tulpar şıkta altır ortağa birinci turgan. Nau tulpar bolar. Sizler üstündeki şabandoz kızlar bolasılar. Kışıbek. Jaksı mı? Sosun bileyimiz, bilep turganda men stop degende toxtaymız. Siz tulpardın dausın getiresiz. Sarıözöktün keremet, jaq tulpar asıl tuğum tulpardın dausın getiresiz. Siz onun üstünde şaup beliş tıkan şabandozdın dausın getiresiz. Uyhau, çüm dep keremet. Jaqsı mı? Sizler adil qazına qarap oturasızlar. En mıqtı tulpardın dausı, en mıqtı bi jaq şabandozdın dausın keltirgen osında jeñimpaz bolat, oğan ülken siylik berilet. Al endi qadirmende qayındar, birinci Arıstın jas tulparı ortağa jetkip şıqtı. Arsenes, keles. Sarıözöktün eken go, Sarıözöktün tulparı. Al kettik. Al kettik. Ойнақтап тұр, тұяғына, шашасына шан жықпай ел жатқан Арыстың тұлпары, дұрай деп кісіне, ай, Сарыөзектің тұлпары, дұрай деп кісіне да. Құдай-ау, не деген темперамент мына, көрдіңіздер ғой. Сарыөзектің шөмін жеген, суын ішкен қандай керемет. Сол уақытта Сарыөзектің үстінде шауып келе жатқан блондинка қыз жібек былай деп қышқырды. Шабандоз қандай, енді осыдан асыққандар болса ғана дұрыстап бағалайтын боламыз. Орындарымызға тұрамыз. Келесі кезекте сонау Арыс елінен үкілеп әкелген торы тұлпар ортаға жеткіп шықты. Кеттік. Пластика. Буын жоқ. Сол уақытта Арыстың үкілеп әкелген тұлпары, тай мұрылы, бұлай деп кісінеді. Құдай-ау. Мынау не деген, қараңыздаршы, қандай харизма жатқан. Сол уақытта соның үстінде тұрған қыпша бел, шашты бұйралап тастаған қыз жібек, бұлай деп кішкірді. Ona tulpar ne istedim ben? Hepten şaşırıp da koy. Şabalak boş emez soğukmayınca. Rahmet, orumuzda duramız. Gördünüzler koy, özelimiz bağlam oturaslar. Nasıl sonunda dağız veremiz. Jaksılap karab oturamız. Kelesi kezekte. Bana Arıstın tör arıqtan gelgen asıl tuğumdu, hamız kulak. Kaz moyun tulpar ortağa çekip şıktı. Kettik. Нағыз асыл тұқымды алысқа шабатын тұлпар бұрай деп кісінеді.
Құдай ау, мынау біраз шөптен бағылып, жем жей алмай. Ал сол уақытта, арыстан келген шабандоз былай деді. Шапалақ қошемет, сонпайыңыздар, керемет, керемет, Максы. Көп қауыстамай, қамшымен сал жүрек болды. Қамшымен сал жүрсе көрестім. Сол уақытта, мына жақта бір керемет тұлпар тұр. Аймандай қасқа тұлпар. Шашашылар шаңжық бұған талай дүлдіңлі додаларға қатысқан. Соның бәрінде бас бәйгеден келген ағыз тұлпар бауындағы. Бірақ кәрі тұлпар біраз. Дүбірді естіп жата алмай ортаға шыққан тұлпар. Оның үстіндегі қыпшабел талай жарыстарға қатысқан. Көрдіңіз ғой, артық салмақ жинамаған нағыз шабандоз. Кеттік ортаға. Ауырып кетті аяғы. Ауылды шырым болып кетті сағатым. Адамға. Күте-күте тұрсылды бойдан атым. Енді қанша түсіне аяулым. Ауырып кетті аяғы. Ауылды шырым болып кетті сағатым. Иек, қол, бас, мойын, саусақ, 12 мүше түгел қозға батырады. Керемет би, сол уақытта Сарыөзектің кәрі тұлпары былай деп кісінеді. Ойбе, мен кісінсі мен қалашанда қалдымын, тұлпарылға. Жоғым, бұлар жоғамын беремін. Қайдық егес ол. Көрсен енді. Көрсен енді. Ойбе, қойын, қарай. Сен де қосап қойсыңыздар. Мен де сол сияқты, сен сияқтымын. Айт, сіне. Құсы мен алып, қалқым үшін, ғана екен қойда мені. Бауырым үшін бәл жасаймын. Шақырмаған, қошы, құдақайға, құдау не деген тұлпар, өзі тұлпар, өзі ей, шапалақ қошы мен, өзі қоян. Көрдіңіз бұл, қалай ыршек, қалай секірет. Мінекей, ал енді сол уақытта соның үстінде келе жатқан шабан дос, қыз жібек, қолан шаш, шабел былай деді. Қыз жібектің өз жылқыша кісінен кеткен, шапалақ қошемет соң қойыңызды. Ал енді дауыс береміз, әділ болсын бірақ, ең мықтысына дұрыстап әділ жақсылап дауыс береміз. Бірінші орын алған Сарыөзектің жас тұлпары дегендер дуэт екші. 98%. 98% мықты. Бірінші орын алған Арыстың жас тұлпары. Құдай ау, анау не деп, не көрсеткен ма тұлпары? Бірінші орын алған Түрарықтың тұлпары. Құдай ау, бұқыстер 98, бәрі 98 болатыр. Бірінші орын алған Сарыөзектің кәрі тұлпары. Құдай ау, маған не көрсеткенсіз сонышқан? Мәзінде керемет, бірақ енді сөз жоқ. Әділдің беру керек, ең көп дауыс жинаған күйеу жолдас, қыз жолдас, Арыстың жас тұлпары қошемет! Тамаша, ал енді бұлай келіспей жатыр. Келіспей жатыр, бізде мықтымыз ол үшін екеуі дуэтке шықсын дейді. Мына бір жақсы бір тау халқының биі лезгинка, мына бір керемет биді қосамыз. Сіздер
İki jüp kanan ortada biriyizdi. Siz jene sizler, jaksı ma? Al endi maestro. Sizlerge şan sor gışemez tuğol şapalak ben koşeme anadiyiz karayızlar karayızlar kaybası otakızlar bakta bakta karayızın bağırın kereme başımda da layıksı geldi bak ağustu komşun hakkında şunu bütün deneyimin şunu bütün dostluk degen adamın kürgeken dostluk degen akıldın sergeken odurman duman toydun ortasında Trangülkü Tamasha ver olsun da bir iki boydan asıp şatkanı men dostum benim köngülüm oluktur anasında ütkü şatır köngülge kuyun davul sen çoksun dostum o bul şiğinde bul endişe dostumuzda şakramız ortamızda tek şaksılı büyürgan günde şapalak koşamet ben dostlar gelinizler barklığımız dostların içinde köy joldas ben kız joldas bastap gelip oturan Ербол мен Жанардың достары дейді. 78-дер дейді. А 78-дер дейді. А кешіріңіздер, сіздер емес екен ғой. Ербол мен Жанардың достары екен ғой. Ортамызда Мұрат, Ләйла бастап келіп отырған Азат, Әсем, Таңат, Таңшолпан, Абзал, Рақат, Ғалымжан, Нұргүл, Айгүл, Жандос, Рима, Жанар, Талант, Ерлан, Нұрлан, Аман, Серік, Ершан, Алмас, Дастан, Руслан дейді. Достар, билет биле ортаға келейік. Дискотеканың гүлдері мына жақта жүре бермейді. Дискотеканың нағыз гүлдері. Ал енді ереке 78-дер ма бұл кісілер? Ал енді 78-дер, той сіздердікі, құтты болсын. Ассалаумағалейкем, құрметті қауым, көршілік қауым, бүгінгі келген қаламдарыңызға нұр жаусын. Әрқайсыларыңыз шаңырақтарыңызда осындай той бола берсін. Бүгінгі мына жерде сарыкенде қуанышыңыз құтты болсын. Қызымыздың барған жеріне балдай батып судай сіңсін. Сарыкен қызы бақытты бол. Пиола, сен де бақытты бол. Бүгінгі қуаныш әрқайсыларыңызда бола берсін. Шымкент деген тұрағылар, тұралар, адамдарға нұр жаусын. Мынау енді қайшы құда болып отырмыз. Шымкенттен қыза бердік. Енді өзіміз қыз беріп отырмыз. Қызымызға дұрыстап қараңыздар енді. Құрметті бүгінгі кешке жиналып отырған көпшілік қауым, бүгінгі той құтты болсын, бүгінгі тойыңыздың негізі есімді, бүгінгі Сарат әке сіздің өзіңіздің қызыңыздың тойы құтты болсын, бұл сіздің қуанышыңыз. Мына өзім мен оңтүстіктің қызымын, оңтүстіктен келіп жатқан құдалар, адамдарыңызға гүл бітсін, нұр жаусын, құда мың жылдық болсын.
жол мұраты жету деді, қыз мұраты кету дегенменде қызды ешкім жат жұртыққа қимайды әрине. Бірақ та енді өзінің келісімімен туған туысының, ата-анасының достар, туған туыстардың келісімімен, ризашылығымен кетіп жатқан бізге, яғни қуантады. Арайлым барған жеріне балдай батып судайсың. Елімнің туы бол, еріңнің туы бол. Сол жерде өргенің жайылсын, көп балалы ана бол. Сенің сондай әженің тәрбиесін көрген қыз болғандықтан сондай жерге сондай тәрбиені көрсете алатынына біз сенімдіміз. Бұл біздің 78-лерде екінші қуанышымыз. Алдыңғы қуанышқа қарағанда бұл қыз баланың кетуі қиын болады екен, толықта тұрмыз. Мына жерде досымыз Ербол мен Жанканы көріп шыны келіп, өзімізде жүрегіміз толқып, өзімізде қыз болмаса да, мен Жанкамен бірге, Жанка сенімен бірге жүрегіміз бір. Бұл қуаныш бәрімізге ортақ. Осындай той барлығымызда болсын ағайын, той қойғаласа берсін. Арайка, супер келіншек болыңыз. Арай мен Асылхан көтерген шаңырақтар биік болсын, бақыт болса екен. Қысқа да нұсқа, бәрекелді. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар. Ең алдымен бүгінгі жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Арай мен Кебала бақыт болсын, аман есен болсын. Ол қасиетті бүгінгі жұма күні жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Жұма күні тілеп жатқан дұға тілектеріңіз Алланың құлағына шалынып, екі жас бақыт болсын. Қосыламыз ба? Шапалақ қошеме, бестелік суретке түсіңіздер. Той иесімен достар 78-лер. Қарасы көрмейміз, қадірмен ағайын. Енді келесі кезекте Асылхан мен Арайлымның достарын ортаға шақырайық. Бірден қадірмен ағайын. Достардың арасын бөлмейік. Екі достарды Асылхан мен Айгерімнің достары. Кіші жолдас, кіл жолдас бастаған барлық достар билеп-билеп ортаға келіңіздер. Тілек айтып, беріңіздер дейміз. Бүкіл достары, кең жолдас, қыз жолдас бастаған. Не дейміз, сіздің жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Ашот, бауырым, бақыт бол. Арайка үйгім, құдай қаласа, қошаңырақта қартайып, бірінші тойларым бұл. Әлі тойдың бәрі алда, құдай қаласа сода. Осы халық бәрі жинап, сол жерде жиналып, той тойлап жүре берейік. Қайлым, келген қонақтар көріп болсын, қарқашан осы деп қуанышта жақсы қажен ала берейік. Қанаға құтты болып, қалғыз әтмәт жүре берейік. Сау мұстың ба? Ашөк болып, арай бақыт болып жұр. Арай мен Ашөк кішкентай көбейе берсін деп қалды. Вообще құтты болсын. Болсын. Түгел қосыламыз ба? Не деген достар? Шапалақ қошемет. Міне де бір ауызды, бір тілекті, бір ниетті достар тілектеріңіз қабыл болсын. Ал енді қадірмен ағайындар. Достар биі болсын. Ортамызда анар қыздарымыздан бір дискотека ән болсын. 78-лер қайдасыздар? Асылхан мен Арайлым қайдасыздар? Барлық достар ортаға шығып, бір жақсылап билейікші, той иелерін ортаға алып, барлығымыз ортаға шығамыз, қадірмен ағайын. Анар әнші қыздарымыздың орындауында бір тамаша ән. Осыдан соң той бастар, қадірмен ағайындар, жақсылап билеп алайық. Кеп шығып құлайды, кешегідей құмайды, өзі-өзі бәрсіз өмірлене алмай ма?
çıkarıp dünyaya tanıttan işe varıp bölgemizde çarşıgıp Әлсінесе баласы тербеткенде түн болып, қалжыраса шуақ сепкен күн болып, бір балышын түн ұйқысын төрде емес, қалжыраған қысқа түнде мың бөліп, қырын кезде табандарын тас тіліп, сәби күлкісі өмірлеріне шаштымын, адам болып жүреді де үйреткен аяқтарын апыл-тапыл бастырып дейміз. Ендеше қадірмен ағайын, той иелерінің ақ тілегінің алдында мынау той бастар бар екен, сол той бастарды сіздерге беріп тастайық деп тұрмыз. Ендеше Tabak tabak et tertip toydurgan iyi, kunan koyun şeyle etip soydurgan iyi. Bugünkü toy kılgan iyi kutlu olsun, toyumuz toy kılasın, toy kılgan iyi değiliz. Toyu bastır, kadirgende ağayınlar. Ortamızda aldıray, odan son toy yerlerine ah diye gittik dayı kadirgende ağayın. Odan son kızımızı saltanat ben ortamızdan uzatamız. Toy bastır, kadirgende ağayın. Тілегін арнасын. Және де ордамызға апамыз, Сара апамыз, ішіміздегі Дара апамызға бір қошемет бола ма? Ордаға келіп, алғыстары, ақ тілектері бар екен апамыздың той иелерінің бірігер той-тойға ұласын. Қадірменді ағайын, апамына жаққа келдіңіздер. Апамыздың жүрісі модын ексе көріп отырсыздар ғой. Сөмкі патысып етті әне, әнекей. Ал енді қадірменді ағайын той үйлерінің өздеріңізге айтар ақ тілегі, алғысы, рахметі бар. Апа. Бірінші мына құрметті көпшілік, бұлар жеңгелерім бұрынғы өзімнің, бала шағам, ұл қыздарым, түгел туған туыстарым, мына жақта келіп жатқан балалардың жолдастары, көрші күлім, бір бөтен адам жоқ осы жерде өзімізге қатысты барлығы, өз туысымызда болған адамдар, барлықтарыңызды қадамдарыңызға нұр жаусын. Біздің қуанышымызға ортақтасып, қуанышымызды бөлісіп келіп жатқандарыңызға көптен көп рахмет. Әрқашанда осылай ауызбірлікте бола берейік. Мына келіп жатқан індерден аман болайық. Келесі жылы бұдан да ары тойымыз көп болсын. Барлықтарыңызға осындай жақсылық тілеймін. Барлықтарыңыздың басыңызда ұлдар, үйленбеген ұлдарыңыз үйленсін, үйленбеген қыздарыңыз үйленсін. Барлықтарыңызға жақсылық та бас қосуға Алла нәсіп етсін. Қонақтар, туған туысқандар, бауырларым. Бізде жаңа жұмайды оқан деп бөтен ешкім жоқ. Әлі жақындарымыз, туыстарымыз. Едім, Айкон, Орпан Баранжен, Ақтығу, Аллай Сиқолдар, Сиқан Айкон, Әнге қаттыңдар, Құзағдай, кейін адамдарыңызға нұржаусын, Аллай Сиқолдар. Бәрік тезге қуаныш тілеймін, Аллай Сиқолдар, Орпан Баранжен, Ақтығу. Әрекелді, тектеріңіз қабыл болсын. Мінекей, әйел еркек намысының қорғаны, асылқан, нағыз жақсы әйел табу, бұл кез келген ер жігіттің арманы.
Нағыз жақсы әйел үшін жан қию бұл жігіттік кодекстің жазылмаған тармағы. Бірақ талайлардың бақыттылық сорынан бұл кезгелген ер жігіттен келе бермес қолынан. Ерлік сөйлесе азаматтық сөйледі, үлкен ерлік үлкен күшке келеді. Азамат сенің жанында сұлу жан бар. Ай, асылған. Ол арайлым, сенде сондай күш барға сенеді. Алла бұйырса бір басыңды бір рулы ел ғып, дінетте бір шапалақ. Қошемет соғымайық, бәрекелді. Енді, мынау қыздың әдемі салтанатты бүгін қолымыздан ұзатып салатын ұзату тойы болғаннан кейін жақсылап әдемілеп ордамызда апасы ақ сақина, сәукеле кигізіп, ал апа. Апамыз өзі сәукеле кигізеді қадірмен дағай. Жүрегінен шыққан бұрын құшып манаураған ақтаңның екі жүрек бірін-бірін тапқан күн шарыптанша шаттар бақын бүгін деп айтайық ақтілек атымының мәңгілік екі жастың бақыты мен тілейміз құдалардың татулығын деп шапалақ қошеметтеріңіз бен қадірмен дағы айттар. Ақ жолды жаппай қыздың алдына шықшы бәріміз ұлдар асылхан көрініп
Бақытты болшы бұл өмірде.